tini bari khe khakchangma tong. Bo chini school, Victoria English School, Monosora wo chini Mohthan dei yo Damsora sub-zonal chairman bai khe ye, akhe bini loge wo chini YTF ni president, akhe tre tre portfolio mai ye tongnai rao brao, bo aini school wo, Monosora Victoria English School wo manoi brao je yakchuhmo jora wo yaphaih rai phai ou, aro bo ye, tini yo chung bai khe sisouh yama, rungsouh yama, maisouh yama manoi no brao chung no khakchang ye yaphaih phaimo panda wo, tini yo brao sahka pho bari khe khakchang ou. Aro mi brao ni samung wo ba, akhe jeba samung tong khe bo brao pho tre souhplung khe tangmai panda wo Isor brao sahka wo tongphruh ni thou. Aro mi bodei khe ye samung kaham tangmo tre joto chini dol rao akhe tre tre je bo nuh ye si ye tongnai rao pho no bodei khe chung nangkhruhlaimo wo, chung hingsoinglai ye, maya chálai, mormo chálai ye chung bodei khe thanngmai panda wo, tini je nangkhruhnai rao sahka wo bai, akhe tini guardian phai ye tongnai rao sahka wo tre wa khakchangma kau ye bo suh no aini kau kma kasa ha. Acha mama, nini school wo le bsa class jora pore mai? Taoh khe class 2 jora wo raisa ye tong ou. Nursery to class 2. Khe je siya khorao elaka brouh no le nini school rao phai ye pore ma le kau kchaih mchumo rao di tong? Kchaih mchu ou. Kma mi khe bo le taklai bo 2025 wo se chung raisalai droi omo ni deing yo. Khe bo school no keha no pho no siri maimo so pho no ong ya khou, chung pho asuh advertise pho no khe ya khou. Kma mi khe para khoro wo chung poila raisamo ong ramo bo panda wo. Khe ong mi, taklai bo 2026 wo chini yo le tre satro pho no admission khe phainai rao pho no tong ou. Khe je para wo elaka ni brouh rao pho no siya ong sing khe, cement panda wo Monosora Victoria English School wo chung dam klái khe ye, student admission pho keha per head wo 1600 khe chung admission pho lalai ye tong ou. Akhe monthly khe bo 350 khe bo ni khe chung lalai ye, school chole lai ye run khe lai ye tong ou. Acha, mama nini sningmung sa sara di. Aini mung khe Khelajoi Reang se, khe ang tongmo khe Monosora para ni.